Pamiarsa, agengnyané pesaing ring widang perbankan, rauh mangkin patut kadabdabin becik malarapan nincapang bobot sumber daya manusia. Tiosan punika, SDM perbankan patut madué integritas, sakadi sané kabaosang olih praktisi perbankan Madé Suarja. Pinaka pikedeh majeng para panglaksana usaha perbankan, Bank Perkreditan Rakyat BPR taler sareng ring pesaing inucap. Nganutin silih tunggil praktisi perbankan, Madé Suarja, sajeroning nincapang integritas miwah bobot sumber daya manusia sané raja kamargiang janten mawasana becik majeng industri perbankan inucap. Sangkaning kawéntenan integritas punika, sida nangiang rasa percaya krama majeng perbankan sané pinaka nasabah. Panincapan ayahan miwah sida nyarengin kawéntenan panglimbakan teknologi dahat kabuatang antuk masaing pantaraning lembaga perbankan sané tiosan. Kasumekenan nincapang kompetensi miwah integritas puniki taler patut raja kamargiang. Integritas itu merupakan suatu hal yang penting. Penting, penting sekali. Kenapa? Karena dari integritas itu akan melahirkan suatu, apa namanya, kepercayaan. Yang namanya bisnis kepercayaan, orang menaruh uang di tempat kita itu adalah kepercayaan. Jadi tanpa kita mempunyai integritas, niscaya mereka akan percaya sama kita. Maka dengan demikian, kompetensi dan integritas ini menyatu. Jadi kalau ini bisa dipadukan dan kita selalu inten untuk belajar dan belajar terus, didukung oleh hati nurani yang jujur melayani, kami yakin akan terakumulasi kepercayaan daripada para sahabat kita untuk menyatu dengan bisnis yang kita kelola. Pungkuran kaaptiang integritas miwah bobot SDM perbankan, rumasuk BPR sayan katincapang malih, utamanipun waged ngawigunayang teknologi, santukan ring era digitalisasi sakadi mangkin, pesaing ring widang perbankan sayan méweh. Sokongan saking pemerintah malarapan pahan regulasi taler dahat kabuatang mangda para SDM BPR sida ngicénin ayahan pinih becik majeng para nasabah. Bayudi.